Neng mata ni binar aku apa tunggu? Angin yang binar aku malam apa ya? Halo bos, mama mana sih? Neng apa ya kiba? Mana menunggu? Oi, angkau para mabanani mabadeng bumbay data, ang jebu mabayakin. Neng apa ya kiba? Angni binar awa mabanani burai, mabani menunggu. Yeah, mangku mabanani mabadeng sampai cakap nilai ha? Ayah, neng aja mabanani, maba sama nulu gimana nama? Ayah, nilai mabalai, mabadi mabayang mulai terni tiap itu kurom. Beka. Yeah. Muya apa nih ya? Kita apa sebentar teng matu. Aduh. Halo भाई. Ma. Mama mana mama mencet mama kambing nih. Tang nama. Tuh, tang nunggu. Tuh, mama punya cimba. Tuh. Hei, mới kau. Wih, opui. Halo sir. Ini muya nih. Hah? Mama ini mama macam mana? Tuh, mama nanggu. Tuh. Oi, besar sana lengot. Fonot. Jadi jini maba nani maba thar nanggu. Michael. Mitisan. Yeah, muya mabanani maba zaman lu itu lebih. Tuh. Igor Far, mabane fui marbai. Dino oleh nang nani supui kadeng. Mabanane maba fege. Yeah, halo. Muya mabane kuku sokia. Duni boleh nengko mabanani maba fege kenang. Oh ya lo. Duni mabalai ni au. Revolusi sasa nang gendai. Baik. Baik ling lapu. Baik ling lapa. Ling lap. Aduh boy, lebar sunanggo, jini maba nanggo. Cikap sedeng bra. Nah yori, ling lap. Aduh boy, lebar sunanggo nunggu. Nai mata alu bhai se. Ro thanga sigal. Nai mata alu bhai se. Hamat jaga mata mukha goja जाजोब्बाय दिनैना. Lebar sunanggo dini. Lebar maba ne au. Lebarikौनो लाबोनो रासिनो आं आलु भाई. Tuh, बिदिनो माबा नांगौ. गंसेनि दाम होनांगोनलै दिनैबा हले. मा गंसे दं. खामानिया जागोरगोन. खामानिखौ होमारगोनथ' आलु भाई. होथारनांगोन थगायना. साफा माबागोन. माबा मारगोन. थौ. Ready, time जासिगोन. Go!
थांगासिगोन गोसो हो देरहाहां बोलो हो देरहाबाय आलुनि फानसेया देरहाबाय फान्थावनि फानसेया देरहाबाय आलुनि फानसेया देरहाबाय डाइमन्ड देरहाबाय आलुनि फानसेया देरहाबाय नै बिथाङा जाहैबाय आलु दिनैनि माबानायाव देरहाबाय बिथाङा दहायनि गंसेया हरदोब्रा आलु फैसा गैया ना नोंबो मानसि जानो लुबैदों थांदों साला दहाय इसिबां मोजां बुंबाय आंखौ आरो दा नांलासो गैलासो होनलायबायब्रा ओइ माबा जानो लुबैदों नामा थांसै आलु माबानानै माबा जोब्बाय फान्थाव आदा मा जाखो दिनै माबालायनायाव माथो जेनबायसो मा जाबावगोनलै आलुआसो देराबाय माथो सम्पदसो जाबाय गोजान थारदों माबानायाव लेपारि नांगौ लेपारि रेपालि लाबासैलै आदवाला दं आदवाला जाबाय